Makamban tunna mali' manumpa tane te kaboro'. Ore to matindo matindoi lembang sura' mamma' ilo pibolan. Naambe sompo soka'na nadete. De Halo guys, apa KTP guys? Apa KTP guys? Ulugai. Ulagai. Bersama pawangnya guys. Inang pantarana kana manarang pangalolloan napaissan. Digente' to ma'pana ta'kalua' lan lili'na. Panta'nakan lolona kapaissanan. Digente' to mantaranak tang pakayun bimbang to manglolloan tang ma'ongkan silosongan langngan ompana ta manarang endek ontampa paissan. Ada' ditanan tallang sangka' dio sokampulo ala' dio mai nene' naponene' to dolo napotau bunga'. Langngan napamatua induk endek napabanu karurungan susi te allo totemo lan te kulla' to marassa. Apai mata, naissan to toyang tondok sola to lelean uran. Rampo tama pakadetande pananda bisara. Tongkon beba toropanna pantarisan makaraengna. To dio padang dilelean uran to dio tondok di Mambela. Tiumba jaya lili'na padang tuo malo taring tipurandanna daenan tumbuku lau. Padang ma'pallisu suge umpo tanda dote langi'. Patong ponno disilo tontong lempan. Padang kalangnganan kulla' lan lili'na padang di Indonesia. Daenan kagendekan namasiang lan lili'na padang di Nusantara. Lako balangan papa ulelean. Kubua tama mataku komi. Undolai sale bu'ti kembong. Ike-ike mipolalan tambolingi mipolambanan tu'tun tama te pamale. Marabu mora dikka kumba disosoi mora arrusan masala mora. Tae morupanna ambe' pasiruanna te lao Karaeng. Malemi dipotangi-tangi memboko lallangan nara apa bula diparipatumba la diduang dia pari. Puang ia ma'kada misa ma'pautang sala-sala sanda-sanda. Ikatan Keluarga Toraja Puncak Jaya pa'gantiananna. Dio mai padang di Mambela dio mai tondok di Lelean Uran. Langngan mori timang ma'tallo tamapoka, tallo tamapoka. Endekmo disarande. Kurang-kurang senyum, mau. Kimma bang tadi kum karekoi. Halo guys. Jangan sampai ada yang terbalingkua. Hati-hati. Tidak tibalingkua, tikalittua. Mace, mace. Oke. Terona atto, dome puncak jaya, dome puncak jaya, mpatu pa'umata. Ditarima terona atto, dome puncak jaya, mpatu puncak jaya, mpatu pa'umata. Ditarima terona Papa Wili, dome puncak jaya, mpatu pa'umata. Bapak Martin Pasamba, dome puncak jaya, mpatu pa'umata. Ditarima. Patasungan nang kurang di sana. Inde tero to, terona IKT Puncak Jaya, umpatu IKT Puncak Jaya, umpatu pa'umata. Nanti dong te. Inde tero to, terona Edom, dome Puncak Jaya, umpatu Mika. Ditarima terona Edom, dome Puncak Jaya, umpatu Mika. Dome Puncak Jaya, umpatu pa'umata. Ditarima terona Bapak Napa, dome Puncak Jaya, Umpatu paonata. Bagus tanduknya. Calon-calon petarung. Iya, iya, betul. Lagi, Pak. Lagi balik ke tanduknya bagus. Minda beto, bainna Bapak Putra, jomai Puncak Jaya, umpatu paonata. Minda beto, bainna Mama Sisi, jomai Puncak Jaya, umpatu paonata. Bainna Mama Sisi, jomai Puncak Jaya, umpatu paonata. Iya, maruk-maruk itu anak foto masih itu. Tanda pangali'na Markus Kandi Ayu, Bapak Ayu, Puncak Jaya, Uleria Bapak Sela. Bapak Sela. Tanda mali'na Papa Asila, Mulia Puncak Jaya, tutun lako Papa Avano. Papa Avano. Tanda mali'na Hermi Pamian, Puncak Jaya, rampo napotanda mali' tutun ma'wai mata. Apa lo ma'wai mata? Tanda mali'na Handri ba'tu Papa Naya, Kaimana Papua, tutun lako Papa Ribi. Tanda mali'na Yordan, Puncak Jaya, Uleria Polo, tutun lako Papa Sela. Tanda mali'na Papa Yordan, Puncak Jaya, tutun lako Papa Ribi. Tanda mali'na Edon, Puncak Jaya, tutun lako Papa Ribi. Tanda mali'na Papa Yordan, Puncak Jaya, tutun lako Papa Pano. Tanda mali'na Edon Patabang, Puncak Jaya, tutun lako Papa Hani. Tanda mali'na Edon Patabang, Puncak Jaya, tutun lako Papa Avano ba'tu Samuel. Tanda mali'na Edon Patabang, Puncak Jaya, tutun lako Mama Arifi. Tanda mali'na Mama Edon, Puncak Jaya, tutun lako Papa Avano ba'tu Samuel. Tanda mali'na Edon, Puncak Jaya, tutun lako Papa Sela. Papa Sela. Tanda mali'na Papa Alfa ba'tu Kianak, tutun lako Papa Ribi. Tanda mali'na Alfa ba'tu Kianak, tutun lako Papa Sela. Tanda mali'na Papa Alfa ba'tu Kianak, tutun lako Mama Ani. Tanda mali'na Alfa ba'tu Kianak, tutun lako Papa Fano. Papa Fano. Tanda mali'na Mama Fiona Ndugang, tu Papa Sela. Tanda mali'na Mama Robin Timika, tutun lako Papa Ani. Tanda mali'na Mama Fiona Ndugang, tutun lako Papa Hani. Tanda mali'na Mama Melda Mamuju, tutun lako Papa Hani. Iya, karena orangnya sudah catat, dia sudah catat juga. Apa tuh, Mama apa tuh? Bikin lama. Tanda mali'na Lindri Asma, tutun lako Papa Hani. Tanda mali'na keluarga Agung Yaya. Rampo ditanda mali' lako Papa Sela. Tanda malena Papa Edong Puncak Jaya tutun lako Papa Ani. Tanda mamali'na Ma' Juke Puncak Jaya tutun lako Papa Aripi. Tanda malena Bapak Aliando ba'tu Yudi Asma tutun lako Papa Pamo. Tanda mamali'na De'. Bapak Ripi mangka dibungkai le. Iya. Iya, mangka dibungkai. Iya, iya, iya. Sudah, orangnya sudah tahu. Terus. Saya kau mau bang foto belum masuk kopi. Mama Ian. Kenapa? Apa? Tanda mamali'na Mama Ian, Lipri Asmat. Rampo tanda mali' tutun lako Papa Fano ba'tu dikua semua. Tanda malena Mama Nolis, kemudian tutun lako Mama Ripi. Tanda mamali'na Papa Gio, Puncak Jaya, tutun lako Papa Ripi. Tanda malena Bapak Sulianti, Kalimbuang Pebulian, tutun lako Papa Ripi. Tanda mamali'na Yordan, Puncak Jaya, tutun lako Mika. Tanda malena Junisa, Puncak Jaya, tutun lako Papa Ripi. Tanda mamali'na Yordan, Puncak Jaya, tutun lako Papa Hani. Tanda malena Papa Freya, to Tallang. Mulia Puncak Jaya, Papua Tengah, tutun lako Papa Ripi. Tanda malena. Tanda malena Mama Mira, Puncak Jaya, tutun lako Papa Ripi. Mana kulihat? Memang karena latar dia memang itu. Latar itu kurang ajar. Tanda malena Bapak Rial Sangkaropi, tutun lako Bapak Ripi. Tanda malena Bapak Ayub, Loko Sere Tironda. Rampo tanda mali' tutun lako Bapak Ripi. Tanda malena Mama Faid Nabire. Tak tahu apa ini. Tanda mamali'na Lepsa, tutun lako Papa Aripi. Tanda malena Mama Eswar, to Tallang, tutun lako Mama Aripi. Mulia Puncak Jaya, tutun lako Papa Aripi. Tanda malena Bapak Elton Nabire, tutun lako Papa Aripi. Tanda mamali'na Papa Vita Nabire, Lenduang Pro, tidak dapat boleh. Tanda malena Bapak Aping Pakua, tutun lako Bapak Rizky. Tanda mamali'na Bapak Yandri, Tallu Lipu Awa, udah dapat tuh. Tanda malena Bapak Rafael Menabire, tutun lako. Tanda mamali'na Padang Puncak Jaya, tutun lako Bapak Ripi. Tanda mamali'na Ne' Vita Bolu, Lenduang Pro, rampo tanda mali' lako Bapak Aripi. Berapa nih kayak ini, guys, ya? Tanda mamali'na Bapak Agia, Puncak Jaya. Rampo tanda mali' tutun lako Bapak Sela. Tanda malena Bapak Ba'tu dikua Ne' Libra. Rampo tanda mali' tutun lako keluarga. Tanda malena Bapak Harvey Puncak Jaya, Mulia, tutun lako Pawai Mata. Tanda mamali'na Papa Acili Kendari. Rampo tanda mali' tutun lako Papa Sela. Tanda malena. Tanda mamali'na Gian Mulia, rampo. Tanda mamali'na Nevita, bolu tutu mempatu lako Bapak Fano. Tanda mamali'na Api, Papua Ilaga, tutu lako Bapak Se. Tanda mamali'na keluarga Epin, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Fano. Tanda mamali'na Papa Anoa, Seret, rampo tanda mamali' tutu lako Papa Ahani. Tanda mamali'na Narto, Papua, rampo tanda mamali' tutu Ma'wai Mata. Tanda mamali'na keluarga Epin, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Bapak Pano. Tanda mamali'na Nora, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Hani. Tanda mamali'na Bapak Niki sekeluarga, tutu lako Nenek Enso. Tanda mamali'na Rimas, Seret Habel, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Woi, Nek Enso, woi. Tanda mamali'na Bapak Nora, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Riki. Tanda mamali'na Bapak Niki sekeluarga, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Bapak Nora, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Bapak Jaya, tutu lako Bapak Alvaro. Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Mama Puput Nabira, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Mama Ade, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Agung Yaya Sandi, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Bapak Sila Mulia, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Rendi Mulia, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Nike, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Bapak Asuma, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Pong Elsa, bolu tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Dirli, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Ane, Puncak Jaya, tutu lako Bapak Sela. Tanda mamali'na Papa Suci, Teti, rampo tanda mamali' tutu Ma'wai Mata, Puncak Jaya. Tanda mamali'na keluarga Loris, Puncak Jaya. Tanda mamali'na Papa Gerald, Puncak Jaya. Tanda mamali'na Papa Rafael, Nabire. Tanda mamali'na Papa Puput, Nabire. Tanda mamali'na Papa Anton, Nabire. Itu na tongko manasa. Tanda mamali'na Papa Appang, Nabire. Papa Apping, Nabire. Tanda mamali'na Pong Apping, Nabire. Tanda mamali'na Pong Lia, Nabire. Tanda mamali'na Papa Gina, Ilaga. Itu dalam toa pemanasan. Tanda mamali'na Papa Pulau, Ilaga. Tanda mamali'na Enal, Totala. Tanda mamali'na Pong Jepa, Palopo. Tanda mamali'na Papa Sulianti, Kalimbuang. Tanda mamali'na Ne' Elion, Tangge. Papa Alepsa. Tanda mamali'na Pong Arthur, Tolikara, itu na tongko nasa. Tanda mamali'na Ne' Bintang, Pemulian. Tanda mamali'na Wiwin. Tanda mamali'na keluarga CT. Tanda mamali'na Yandi. Yandi. Tanda mamali'na Laki kuat tabe' lako sarong kalua'na padang di Papua, ta'du kaisananna padang di Puncak. Kampunona tondok kulkas tukasanna, ia maboten tandi padang, mangka dipele langsa, marten pasamba tutu di toli roko, Papa Markus Tandiayu, tolian dangsang ka alam padang di Samalla, tuna turiangna, Nenne' biende kalang biangkar. Den pe pasanna nene' to aluangina anakua, ke mali koma alam padang tasik dio tondokna bala buntu. Misa' kada mipotua pantang kada mipolake. Ke denni angin-angin mangiri', ke denni bara'-bara' ma'paliu. Ke marussa'i tangngana tasik, ke dikiang-kiangi tondok-tondok. Amilanganna to sama boke amoran. Tontong sipian, tanah Puncak adalah tanah idaman. Negeri yang menyimpan sejuta pesona budaya adat leluhur. Gunungnya tinggi menjulang, nyata indah dipandang mata. Nakua kadane tondok balo' tu tondokmi, ne nenne' komi sipangadaran ke dennoi sangalino. Kita jeda dulu, guys. Anna ditimba tondon turunan. Tes alat dulu kita. Anna disiok ke dennoi sangalino sisinna. Susi te allo.